Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Stunt Rush oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bu video çok uzun olmayacak. O yüzden uzun istiyorsanız bana kızmayın arkadaşlar. Ama ancak arkadaşlar kısa çekebiliyorum. Çünkü evde video çekiyorum. O yüzden ve evdekiler de var. Fazla şey yapamam arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu oyunu ilk defa oynuyorum. Arkadaşlar ilk defa oynadığım için biraz kötü. Geliştik arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bölüm bitecek. Sanırım, umarım yanmaz. Ama bence yanacağım arkadaşlar. Yandım. Hop, ne oluyor? Arkadaşlar bundan böyle 3 bölüm çekelim yeter arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar Mortal Kombat X'de çekeceğim. Onu bayağı da yükleyeceğim. Yine düştük. Yine düştük. Arkadaşlar bence biz bu bölümü bitiremeyeceğiz. Arkadaşlar yeniden başlaması güzel ama yani bir şey yeniden başlayalım. Arkadaşlar kelime yapıyorum. Hayır başlamasın. Gelmeye. Evet arkadaşlar. Biz bu videoyu bitiremeyeceğiz. Kısa dedim ama yani. Gel. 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 Arkadaşlar inşallah bu bölümü de bitiririz sağ salim. Bir de ilk bölüm arkadaşlar bu. İlk bölümde bu kadar zorlandıysa. Hayır. Arkadaşlar biz videoyu bitiremeyeceğiz. Sakin. Sonunda arkadaşlar. Şimdi bunu da geçelim arkadaşlar. Başlayacağız. Videoyu bitireceğiz. Sonra başlayacağız diyorum. Arkadaşlar bu seviyede çok takılacağız.
Arkadaşlar şu an bilmediğim bir şey oldu. Evet. Devam ediyoruz. Çok zor bir seviye diyebiliriz ama demeyebiliriz. Bitirdik arkadaşlar. Değil. Arkadaşlar bu bölümde sonuna gelelim. Arkadaşlar bu bölümü oynayalım mı? Arkadaşlar bir kere bile yanarsa bölüm bitmez. Evet. Hayırlısı ve başladık. Ve basalım. Baştan başlıyoruz. Ben demiştim arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Bunun bir videosunu daha çekeceğim. Bir videoda böyle oynayacağız arkadaşlar. Her neyse videoyu bitirelim. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bye.